Sudah bukan rahasia lagi, masyarakat Jepang terkenal bersih dan tertib. Bahkan, stasiun kereta di sana yang super padat pun masih bisa kinclong dan nyaman. Kereta memang menjadi moda transportasi favorit bagi masyarakat Jepang, karena harga yang terjangkau dan tepat waktu. Apalagi, naik kereta di sana benar-benar nyaman karena bersih dan tertib.